Jæja, Dísa, nú erum þetta að fara stað aftur. Þið lofið því fyrra að vera ekkert mál að loka þessu og gerðu fínt. Það er eiginlega bara lukkulegt að við séum hvorki fráskilin mér gjaldrýta. Í ágústrykningunni þá sjáum við bara nánast hver einasti gluggi vili ykkur. Sérðu aldrei eftir að það byrja þessu? Jú. Úff. Svona framkvæmdir geta stundum verið þreytandi. En yfirleitt er þetta bara skemmtilegt. Til hamingju með húsið. Ha? Húsið okkar nýja sem við vorum að kaupa, það er að rífa það niður. Hérna kemur lyktin í. Þetta var bara ískapurinn. Ég neyja trillið, Skulli. And eventually we, you know, found this paradise. Og útsýni hérna, þetta er svona cirka úr stofinni. Gulli byggir á Stöð 2 Plus.